E siman aki Ministerio di Turismo y Salud Publico a ricibi bishita di Caribbean MedLab Foundation. Caribbean MedLab Foundation tin un acuerdo cu Departamento di Salud Publico pa asina nan por acredita y certifica tur e laboratorionan cu ta haci test na Aruba pa asina nos por garantisa tur nos aseguradonan cu tur e testnan cu ta wordo haci ta testnan confiabel. Tambe nos a bishita Divi Links, Divi Golf y tambe Tamarijn Hotel den kuadro di tur e bishitanan ku nos a bin ta hasiendo e último simannan i lunanan pa asina nos bishitá diferente hotèlnan pa nos por kompartí nos maneho, nos vishon i tambe skucha for di e ehekutivonan di e hotèlnan kon e hotèlnan ta performing, si nan tin preokupashon ku nan kier kompartí ku Ministerio di Turismo i tambe kon nan plan di invershon ta. Importante den esaki tabata ku nos a wòrdu informá ku tur aña Divi Group ta reservá 6 pa 7% di nan revenue pa hasi invershonnan pa mantené nan produkto kompetitivo, ke mester tabata un bishita hopi agradabel, un bishita hopi interesante ku nos por a hasi konhuntamente ku Ministerio di Turismo. I finalmente riba djabièrnè nos a risibí, nos a yama bon biní na Arajet, un aerolínea nobo for di Repúblika Dominikana ku tabatin su buelo inaugural ku un buelo direkto for di Repúblika Dominikana pa Aruba. Sigur Arajet a demostrá un konfiansa den nos produkto den Destinashon Aruba, kual sigur nos ta hopi agradesido i satisfecho pa e konfiansa ku un biaha mas un aerolínea nobo a demostrá den nos produkto Aruba.